Festin, tournoi, bal masqué, crétonne et risole, petit pâté, gourmandise, berlingot, blanc manger, étendards empourprés, preux chevaliers, étalons encaparaçonnés. Ah, le beau printemps, ah, le bel été. Et puis, l'automne est arrivé. Un matin, un chariot chargé de bois mort est rentré dans la cour du château. Denis a raconté l'hiver à Luma. Le froid, le givre, le brouillard, la brume, les nuits qui commencent à 5 heures, la solitude, les soirées sans fin. Aluma, elle, a entendu. Couche chaude et moelleuse, feu de bois, repli sur soi après les fêtes et l'été. Bientôt, une tailleuse viendra lui confectionner des tenues pour l'hiver. Elle hésite entre une robe rouge bordée d'hermine ou alors un petit mantelet gorge de pigeon avec une jupe grenat. C'est là que tout bascule. Nous sommes maintenant à la fin du mois de novembre. Une nuit, la lune, grosse comme un ventre de femme grosse, perce à travers le papier huilé de la fenêtre et réveille Aluma. Pieds nus, debout, en chemise de nuit, une étoffe de laine négligemment posée sur les épaules. Aluma regarde les loups. 7 loups sont assis en rond sur la neige de la cour du château. Une jeune louve se dresse et hurle à la lune. Aou, aou! Aou, aou! Aou, aou! Aluma regarde les loups, elle les observe, elle les absorbe, elle les contemple. Il lui semble sentir sous ses doigts leurs poils raides et rêches. Une odeur fauve et boisée monte à ses narines. Une soif étrange s'empare de son gosier. Elle tremble, Aluma. Non pas de froid, non. D'une chose qu'elle ne connaît pas, d'une chose qu'elle ne comprend pas, d'une chose qui la prend, la transporte et la transforme. Les loups continueront d'hurler toute la nuit. Le chevalier, Denis de Beaupuy, a dans sa main une patte de loup. Ébahi, il la pose encore chaude et vibrante dans la poche de son mantel. Il se laisse tomber sur une souche. Un goût de sang monte à ses lèvres. Et il se souvient. Constantinople la belle. Les odeurs d'épices, les cris du marché, la croix du Christ. La bouche pleine de cailloux, Zaraya, Samir, Saya, Aluma. Dans sa poitrine, la patte de loup et son cœur battent à l'unisson.